Cómo mejorar el sonido de tu claxon original. Toque. Antes. Este es el claxon Durante. original. Vamos a darle más potencia con claxon caracol. Teo, ¿qué carrito es este? ¿Qué marca, modelo, año? Dígame. Marca Hyundai, Gran i10 2020. 2020, ¿no? Y entonces aquí lo vamos a poner. Hemos sacado el parachoque, ¿no? Más que todo por la comodidad. Y vamos a tratar de que sea el mismo original, la base original. ¿Listo? Claxon caracol. De platillo a caracol. Olchancaf en Chiclayo, Perú. ¿Deseas este producto? Estamos en Chilclayo, Las Garzas 194. Toque. ¿Te gustó? Guárdalo, compártelo y dale like. Toque. Más seguido, seguido.